Hello, namaste, welcome back my YouTube channel. Pini videos abang ke lalo, neli nanglitum aphan nangpaklangji, mane company pen nanglitum aphan fake SMS mate message nangle-oji mene nangtum phone along. Neliphan sitame non herlang nangke call lapen message tame nangpi neliphan, lasi labangso apine along nangtum jongsi click dundet putangte nangtum aphan ke-hack aphan labang ke apor nang-e, nangtum phone mate nangtum account sitame nang-hack lappo. Lasi labangso aphan nangtum kachere nangji aphansi neli labangso video nangtum aphan paklanglo, mate pachini ponji aphan. Lasi nangtum labangso video abang ke kecheng pen kejut lang clear non lapen te jirpi jirpo kedo-an aphan tame nangtum tame share ik tame, share ik tha, mate kachinine atum ta dokok ik tahai. Lasi kachini tanglo atum an abang ke chinilo hedi, sitame kachinine atum ta dokok mati di. Lasi nangtum aphan paklang ponji neli tame ning hanglo hedi. Lasi neli nangtum aphan screen nang share, screen record along nangtum aphan paklang ponpo neli, nangli langdun bom non. Lasi non ne screen along bi ponpo, lapu ahin lang non. Lasi neli nangtum aphan paklang ponpo tangte. Lasi lang non, non atum. La neli phone screen record along nangtum lang non. Non herlang neliphan nang call hedi, neli paklang ponpo. Lahelo number ta 226902071, laso number pensi neliphan nang call lo. 12 minute, 13 minutes la-an si dolang jo. Apot ta hedi. Company pen nang call lo neliphan. Si neli tame chingki lo, neli lahai aphan important en-e pusi neli than, neli just je pusi neli thandun. Si a message tame neli nangpaklang ponpo. A message ta do. Lahenlo message ta. Lahenlo RS 999 bonus credit card to your account. Click pu hedi, ladak si. Pini thangbak bel di kosonsi lahai message kevang pen direct phone nang call je mati lake. Hacker atum lo, lasi nangtum aphan tame labangso a message nangle tahai. Lapente nangtum a phone along nangle tahai, lasi nangtum chini lang, lapen chini atum abang chinilo hedi, sitame chini atum dolang mene pusi neli tame labangso video bonailo. Lasi nangtum share ik tha, lapen lang mesen pute like, comment, lapen subscribe ik tha, lapen jirpi jirpo aphan share ik vek tha labangso video along, nangtum aphan. Non kevangjilang akaprek video along neli nangtum aphan than pon bomji ning hanglo. Lasi labangso a message jongsi nangtum aphan nanglelo putangte nangtum delete chok ta melo. Lake nangtum aphan lake fake a message nangtum aphan nanglelo mati di. Si don atum, pini a videos abang ke la-an vetlo. Next video along chetong nang. Love you all. Tata, bye bye.